Je n'ai jamais mis les pieds en Syrie. La première évocation de ce pays doit dater d'une carte postale reçue à l'été 2006 ou 2008. Au dos, j'imagine me souvenir, il y avait écrit quelque chose comme Pensée de Palmyre, délicieux été à la découverte de grandes civilisations, bis à tous les quatre, Catherine, Thierry et les enfants. Mes parents l'avaient glissé dans le cadre du miroir de l'entrée, si bien que Palmyre, sur papier cartonné, m'apparaissait à chaque entrée et sortie du domicile familial, le temps qu'un autre été ne renouvelle mes voyages en papier. Depuis, je n'ai vu la Syrie que dans un cadre. Celui de mes écrans, celui des images qui me sont parvenues, celui des pages des livres que j'ai consultés, en particulier celle du catalogue du musée de Damas, édition de 1969, dont une certaine Mathilde m'a fait parvenir les copies en m'invitant à imaginer ce que vous allez voir, et dont l'introduction de M. Abdulhamid Derkal en constitue la trame de fond. أنا سوري. لما كنت صغير كنت فكر إنه سوريا هي المدينة الصغيرة اللي ولدت فيها. وصرت أكبر وسوريا تكبر معي. ولما اكتشفت كل سوريا وحسيت بالانتماء لها بلشت الحرب وانجبرت إني غادر إلى فرنسا. صعوبة بتصير بعلاقتك بالبلد وأنت بعيد. إنه ما بتعرف إذا رح ترجع أو حتى مستحيل ترجع. تتحول لمشاهد. كل يوم بيسمع خبر جديد لكن ما بيقدر يعمل شيء. مثل لما بيخبروك انه اعز غرض عليك ينكسر وانت برا البيت. تحزن اكتر من لما بتكون جوا البيت. وانا اليوم كمان مثل جولييت صرت شوف سوريا عن طريق الشاشات. ممنوع لمس القطع المعروضة في الداخل. ممنوع التدخين في الداخل. يمنع اصطحاب الأطفال تحت سن معين. يرجى اتباع الأسهم المزودة بأرقام لجعل زيارتكم أسهل. في حال لاحظ الزائر بعض العيوب في المتحف كإهمال الحراس فإننا نرجوه أن يشتكي إلى مراقب المتحف أو محافظ المتحف أو يكتب ورقة ويرميها في صندوق الشكاوى ذاكرا فيها رقم الحارس المهمل والملاحظات التي بدت عليه. في حال زيارة الطلاب والتلاميذ يجب على المعلم المرافق أن يضمن حسن سلوكهم. Si l'on devait reprendre à zéro, littéralement à zéro, voilà comme ça devrait commencer. Une dette moins zéro est une dette. ثروة ناقص صفر تساوي ثروة. Zéro moins zéro est zéro. دين مطروح من صفر يساوي ثروة. Brahmagupta l'explique ainsi dans son ouvrage Brahma Fusitanta, humblement traduit par l'ouverture de l'univers. Le zéro était représenté par un cercle et était appelé Sunya, qui désigne le vide en sanskrit. Le zéro voyage et parvient pas très loin de là où nous voudrions en venir. أصبح الصفر يرسم بالعربية على هيئة فراغ وكان أيضا يعبر عن البذور. وصل الصفر إلى أوروبا من خلال كتابات الخوارزمي والذي لصعوبة نطق اسمه دعوه ألغوريتم. والصفر أصبح الشفر زفير ثم زفيرو وأخيرا زيرو. Voilà où nous voudrions en venir. L'histoire que vous allez entendre, c'est une histoire de vide, une histoire de chiffres et parfois une histoire de blé. لبداية أفضل يجب علينا أن نسرع قليلا. Naissance du christianisme. سقوط الإمبراطورية الرومانية. Naissance de l'islam. تأسيس الإمبراطورية العثمانية. Croisade.
الحروب الصليبية. croisade, ثورات. guerre, احتلال. Le français François-Georges Picot et le britannique Mark Sykes se réunissent autour d'une carte. خلال الفترة القصيرة من الاستقلال أسسوا في دمشق متحف صغير، وكانت هاي المرة الأولى التي بتتجمع فيها التحف تحت سقف واحد، فلم ترحل إلى متحف اسطنبول ولم تباع إلى دول أخرى. Michel est diplômé d'architecture des Beaux-Arts de Paris. Il quitte le 6e arrondissement et rejoint le service des antiquités syriennes à Damas. أسسوا الجزء الأول من المتحف، وميشيل وضع مخططات تصاميم البناء. En France, c'est le Front populaire. L'explosion de joie. Les concessions vont plus loin que le programme de Front populaire. Les salaires, la semaine de 40 heures, les congés payés, les conventions collectives, les délégués du personnel. Pierre Viénot, secrétaire d'État de Léon Blum, et Hachem Al-Atassi, parlementaire syrien, amorcent les accords d'indépendance de la Syrie. عاد هاشم الأتاسي إلى دمشق مترافقا مع هتافات الجمهور، بينما مجلس الشيوخ والبرلمان والمؤسسة العسكرية الاستعمارية والمتدينون الفرنسيون رفضوا قرارات حكومة بلوم. بدأ إعادة الأعمار حجر على حجر من بدأ إعادة الأعمار حجر على حجر في باب قصر الحير. Pendant ce temps, à Palmyre, à Raqqa, à Mari, les archéologues font ce que de tout temps les archéologues font. Ils fouillent. كان يجب توسيع المتحف، وتدفقت التحف بشكل ملحوظ، على الرغم من أن جزء من هذه التحف سوف يذهب إلى أوروبا ليتم عرضه في بعض العواصم والمدن الأوروبية. Pendant ce temps, les chefs militaires font ce que de tout temps les chefs militaires font. انقلابات. On doit agrandir le musée encore une fois. On prolonge l'aile ouest. Le musée se voit pourvu de 3 salles supplémentaires,
d'une bibliothèque et d'une salle de conférence. La préoccupation des Syriens, c'est de faire la connaissance de leur nouveau gouvernement. Une brochette de ministres, pour la plupart intellectuels, qui ont fait leurs études en France et qui rêvent de liberté. À leur tête, le nouveau président du Conseil, M. Kouzbari, un juriste. Il a suivi à Grenoble les cours de la faculté de droit. La Syrie aime les libertés publiques. Les Syriens ne peuvent vivre sans liberté publique. Or, une des premières raisons de ce mouvement béni, c'est que ces libertés publiques n'existaient presque pas en Syrie. Depuis 5 ans maintenant, depuis la campagne de Suez, vous n'avez plus de relations diplomatiques avec la France. Est-ce que vous envisagez éventuellement de les reprendre? Évidemment, il y a certaines questions concernant les conflits entre la France et les Arabes. Le jour où ces conflits seront résolus, je crois qu'il n'y aura pas de raison d'être pour que les relations ne reprennent entre la République arabe syrienne et la France. On aurait pu s'arrêter là. C'est en tout cas ici que s'achève l'introduction de M. Abdulhamid Derkal. المتحف ليس مجرد مستودع يتم فيه حفظ التحف Un التي musée n'est pas تركتها uniquement un الحضارات dépôt où المفقودة. l'on conserve des لديه antiquités أيضا laissées par مهمة les كبيرة civilisations ليملأها disparues. من خلال Il a تطور également une شعور grande الزائر mission à بالجمال عن طريق تحفيز مشاعره وإثارة إعجابه، وفي الوقت ذاته الرغبة في حمايتهم من En الدمار développant le sens de وضمان l'esthétique du حفظهم من visiteur, خلال الكشف على en عبقرية suscitant une grande المرتكبين admiration pour القدماء، les visiteurs, وسيكون il هو provoquera en ذاته lui محفزا du même للعمل coup le والرغبة désir de les والمعرفة protéger contre la والإبداع destruction ليكون et de veiller à أخيرا leur conservation. مستحقا للذين يقودوه. التحف ظهرت في أجمل En lui إطار révélant le génie كأنها inventif تحدث des الزائرين anciens, العاديين il sera lui والعلماء aussi animé du المختصين désir de بلغة travailler, الفن de وصوت connaître, قصة خلود de créer, إبداع النوع d'être enfant الإنساني digne de ceux qui l'ont وتخبرهم عن précédé. الحضارات القديمة. 43 ans séparent la publication de ce texte de la fermeture du musée de Damas par mesure préventive. 43, c'est l'inverse de 34, le nombre du musée en Syrie dont 32 ont fermé leurs portes. Si l'on additionne les chiffres de 2012, on obtient 5. Et 5, c'est le nombre de sites syriens classés par l'UNESCO dans le patrimoine mondial en péril. 5 زائد 2 يساوي 7. عدد السنوات التي بقي خلالها المتحف مغلق. عدد السنوات التي تم نقل خلال 380 ألف تحفة سورية. إذا ضربنا 7 ب 380 ألف بيساوي 2,660,000. ما بعرف عن شو بيعبر الرقم، لكن الأكيد إنه بيتقاطع مع شيء. يلي بعرفه إنه لازم 9 أصفار حتى نكتب مليار. تكلفة هالحرب حتى الآن 266 مليار دولار. 266 مليار دولار ثروة. تكلفة الحرب دين. لكن برهمغوبتا لم يقل Pourtant, c'est ainsi que notre monde fonctionne. Sarwa Wadain Yusawi Sifr. Hesmerte qatuhruni dulastu waldranani qomahat habit khliat yani kharta bilu khatal ghani la ilaha derdik rishli passa qam khamianu khulasa meri hitabi